Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Alkhusus kepada anggota DCRRA bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Uroe nyoe peureulée lôn buka siaran langsung, karena le that ureuëng teumanyong kiban kemudian reuncana tanggai 26 buleuen 3 2023, peu kheueh na DCRA untuk menggerakkan gerakan rakyat. Nyoe peureulée lôn bri penjelasan, anggota DCRA tetap fokus untuk menjadi kekuatan kontrol terhadap persoalan peue mantong di Aceh, dan alkhusus DCRA nyoe adalah rumoh bansa Aceh. Rumoh teumpat geutanyoe meukumpôi untuk saboh gerakan revolusi rayeuk nyang tacanangkan untuk melanjutkan perjuangan. Nyoe nyang harôh neupaham. DCRA nyoe kon gerakan Teungku Syeki, gerakan rakyat. Cuman lôn siap lôn pasang badan ateueh setiap gerakan. Lôn siap bertanggung jawab ateueh mandum gerakan nyang geutanyoe lakukan seulama nyoe, baik secara lôn peugah haba lewat YouTube, FB, Google Meeting, dalam grup-grup WA, maupun nyang terakhir lôn tamong di dalam grup TikTok. Nyan mandum tasampaikan tentang phon tasambong komunikasi deungon mandum aneuk bansa nyang meudarah peujuangan, nyang meudarah na rasa tanggung jaweueb darah terhadap peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe nyang tasambong komunikasi. Nyoe keuh tugas DCRRA. Jadi nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Jadi DCRA nyoe kon milék untuk kepentingan politik, kepentingan politik partai politik, kepentingan politik NKRI, nyoe kon, dan hana peurintah gob, hana dibayeue lé gob, nyoe independen. Seakan-akan ureuëng tanyong nyoe DCRA nyoe keulompok, kon keulompok. DCRA nyoe adalah rumoh mandum bansa Aceh jeuet tamong lam DCRA. Nyoe harôh neupaham. Dan ditanyong, peu kheueh DCRA nyoe na hubungan deungon ureuëng di luwa nanggroe? Mandum geutanyoe bansigom donya tapeugöt hubungan nyang berbicara untuk kepentingan perjuangan. Peu kheueh DCRA nyoe akan mencalonkan diri jadi gubernur? Hana. Geutanyoe hana untuk kepentingan politik praktis. Nyoe harôh neupaham. Tapi DCRA nyoe adalah saboh gerakan revolusi. Gerakan revolusi nyoe adalah tujuan jih geutanyoe untuk tatinggalkan mandum kepentingan-kepentingan partai politik, kepentingan-kepentingan piléh gubernur, piléh bupati, piléh DPRA, DPRK, nyan tinggalkan di dalam gerakan revolusi. Jadi nyoe nyang harôh neupaham syedara-syedara lôn. Dan kemudian uroe nyoe le that nyang tanyong tentang pribadi lôn. Nyoe habéh lucu. Tabicara tentang nasional Aceh. Tabicara tentang MoU Helsinki gagal. Tabicarakan mandum partai politik nyan adalah kepentingan nasional Indonesia. Tapi lheueh tasampaikan geutanyoe, ditanyong pribadi tanyoe, soe tanyoe, soe ini, soe itu, pat droe barokon, nyan nyang dipersoalkan. Nyoe harôh tarubah mindset, cara berpikir bansa. Oh, pakon han tamong droe, pakon han calon droe jeuet keu gubernur ini itu segala macam. Kon geutanyoe punya hak nyang saban lagée awaknyan cit. Droe jeuet neucalonkan droe, dan droe kon jeuet neudukong lagée nyang ka awai pernah neudukong Jokowi. Jadi nyan pilihan-pilihan nyan keuh nyang lôn sampaikan tadi. Pada saat nyan geutanyoe nyoe, lôn nyoe ka di dalam NKRI. Teuntée berhadapan deungon peue mantong nyang menyangkut deungon RI na berhadapan. Tinggai pilihan, tinggai kebijakan. Peu kheueh masa nyoe tadukong soe, nyan teuseurah. Tapi nyang sangat penting DCRA adalah Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe sabe-sabe harôh peugah. Nyoe adalah gerakan untuk melanjutkan perjuangan. Jadi hana urusan geutanyoe, kemudian, oh, mentang-mentang geutanyoe tinggai di RI hana jeuet tapeugah haba tentang perjuangan. Nyoe dilindungi hukum. Dilindungi u mandum hukum nyang na di internasional sejauh hana melakukan kekerasan. Nyoe hana mat. Geutanyoe nyoe hana melakukan kekerasan. Pakon cit droeneuh peugah tentang Aceh Merdeka, sementara droe pernah dukung nyoe, pernah dukung jih. Lôn peugah nyan kebijakan, kebijakan nyoe bisa mubah-ubah. Tapi kebijakan di CRA untuk kepentingan perjuangan nyoe hana mubah. Nyoe neudeungoe. Nyoe lôn jaweueb lam siaran langsung nyoe. Nyoe syedara-syedara harôh neupaham. Nyang lôn kritik, nyang geutanyoe kritik adalah peutinggi. Peutinggi nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Lôn kon peutinggi di masa perjuangan nyang na di dalam MoU Helsinki. Lôn kon panglima. Nyang cok kebijakan jeuet keu peukheun teujadi MoU Helsinki, berarti kon geutanyoe na keu peutinggi. Bak peutinggi nyan keuh talakée tanggung jaweueb teuntang keuhancoran Aceh. Bék dipeugah Jakarta ipeungeut umpama jih. Ateueh keubijakan awaknyan dipeungeut oleh Indonesia. Nyoe nyang tanyoe jaweueb, di CRA meujaweueb, kon Jakarta nyang peungeut. Bahwa peutinggi-peutinggi nyan keuh nyang lalée deungon keupeuntengan jabatan inan. Lalée deungon keupeuntengan-keupeuntengan pribadi untuk peukaya droe, untuk mita jabatan, sedangkan di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyan hareuem. Geutanyoe nyang kritik, geutanyoe nyang kontrol. Jadi, bék ipeungeut rakyat. Bék ipeungeut rakyat dipeugah MoU Helsinki nyan merdeka. Hana, meunyoe peugah MoU Helsinki dan peugah partai nyan berarti hana lé untuk keupeuntengan nasional Aceh. Tapi sinan untuk meupeukong hukum NKRI di Aceh. Nyan neudeungoe. Jadi bék neuteumanyong lé urusan peue nyang pernah teujadi Teungku Syeki cok keubijakan ateueh pribadi. Ateueh pribadi piléh Jokowi. Piléh presiden. Karena nyoe presiden nyoe hana teupiléh, geutanyoe teutap na presiden di Indonesia. Geutanyoe secara ureuëng udeb di dalam NKRI punya hak untuk memilih dan dipilih. Nyan neudeungoe, punya hak untuk memilih dan dipilih. Namun menyangkut dengan persoalan ideologi Aceh Merdeka yang direvolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro, almarhum Al-Mukarram Al-Syahid Beuluwah Keubu, baik Teungku Abdullah Syafi'i, nyoe adalah yang bertanggung jawab peutinggi. Nyang lôn ulang, yang bertanggung jawab peutinggi setingkat panglima. Geutanyoe lôn kon panglima. Lôn kon peutinggi. Tapi setelah terjadi MoU Helsinki melahirkan DCRRA untuk mengawasi, mengontrol, nyan ingat, mengontrol mandum kebijakan-kebijakan peutinggi-peutinggi dan setingkat panglima nyang ka itamong droe dalam NKRI. Geutanyoe kontrol. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Kru seumangat kepada anggota DCRA, geutanyoe tabuka DCRA nyoe man seluruh Aceh, man seluruh donya. Untuk jeuet keu anggota, jeuet KTA tetap meusti, kartu keanggotaan tetap, jadi member, jadi anggota tetap geutanyoe. Seumoga beu-ék ta-uko padub na keukuatan geutanyoe untuk takontrol u mandum keubijakan-keubijakan baik pemerintah Indonesia maupun peutinggi-peutinggi nyang peungeut-peungeut rakyat seulama nyoe. Meunyoe memang Jakarta dipeungeut peutinggi, peutinggi peubeudôh geurakan keukuatan rakyat. Bahwa sampaikan bak rakyat bahwa peutinggi nyoe ka ipeungeut oleh Jakarta. Sampaikan. Baru kemudian DCRA akan mendukung kepentingan nasional Aceh. Tapi hana mendukung kepentingan-kepentingan pribadi. Nyoe harôh paham. Jadi, bék lé neupersoalan teuntang pribadi lôn, sawa lôn peupeunah kudukung Jokowi, nyan ka lheueh lôn peugah sabe-sabe. Nyan adalah pilihan politik lôn sebagai pribadi. Tapi menyangkut deungon DCRA, nyoe adalah pilihan politik nasional Aceh. Nyan harôh neupeubeda-peubeda. Jadi, urusan MoU Helsinki hana urusan Teungku Syeki. Tapi Teungku Syeki adalah mewakili seluruh bangsa Aceh mempertanyakan ateueh kebijakan MoU Helsinki yang dikoh-koh beudé, yang dibubarkan teuntara-teuntara GAM, yang uroe nyoe teuntara-teuntara GAM hana yum lé bak sagoe-sagoe gampông dum. Yang yum hanya kelompok, hanya peutinggi-peutinggi padub droe nyoe hadir di CRA untuk mengontrol, mempertanyakan persoalan nyan. Nyoe beuneupaham. Jadi, bék neuulang-ulang di nyoe perintah Jokowi, perintah gob laén, perintah ini, perintah hana. Nyoe adalah kebijakan politik nyang geutanyoe udeb di dalam huköm NKRI. Kiban hubungan luwa nanggroe, luwa nanggroe teutap ureuëng luwa nanggroe geutanyoe komunikasi. Baik lewat diskusi grup, na peugah sabe, diskusi YouTube, diskusi TikTok, diskusi FB, nyoe lagée nyoe. Itamong bicara lewat telepon tentang mempertanyakan kondisi Aceh kiban selanjut jih. Nyoe adalah DCRA. Pakon hana idrop, pakon hana ini, pakon hana itu, kiban didrop itu hana terlakukan yang melanggar hukum berdasarkan hukum Indonesia. Karena hana taperintahkan anggota DCRA atau seluruh rakyat untuk melakukan aksi-aksi kekerasan, untuk melakukan peuprak-prang dengan kekerasan. Tapi bila DCRA nyoe meubicara non-violent, hana deungon menggunakan kekerasan, kiban cara neuyue drop Teungku Syeki? Seumusti jih bersyukur geutanyoe uroe nyoe jeuet tabicarakan tentang Aceh tanpa kekerasan, kemudian hana alasan oleh pihak keamanan untuk idrop lôn. Nyoe lôn peutrang sinoe. Jadi, bék lé na pertanyaan-pertanyaan tentang pakon hana idrop, pakon hana idrop. Nyoe ka lôn jaweueb secara terbuka. Jadi, lôn neutralisir, lôn bicarakan tentang Aceh. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyoe, nyoe, nyoe. Berdasarkan MoU Helsinki, nyoe, nyoe, nyoe. Kiban cara lôn idrop? Memang real yang terjadi, MoU Helsinki adalah hana lé bicara merdeka inan. Partai politik hana bicara lé merdeka inan. Berarti sinan peukong hukum NKRI. Kiban cara lôn idrop? Lôn bicara yang sesungguh jih. Dan kemudian, bila bicara merdeka, tinggalkan MoU Helsinki. Bila bicara merdeka, tinggalkan partai politik. Kiban cara lôn idrop? Masa lôn harôh lôn jelaskan nyan bak droe-droe nyoe mandum? Nyang peureulée uroe nyoe tajalankan kepentingan nasional Aceh kiban. Peu kheueh ka nyaman deungon MoU Helsinki, jalankan. Lôn hana lôn larang, nyan hak politik ureuëng droe. Tapi lôn jelaskan, MoU Helsinki hana bicara lé merdeka. MoU Helsinki berarti nyan ka menyerah di dalam NKRI. Partai politik adalah kon teumpat jak mita merdeka sinan, kon jak mita kedaulatan sinan, mita jabatan sinan. Oh, lôn kumita jabatan singoh. Silakan, meunyoe memang lôn harôh kumita jabatan. Karena nyan posisi sinan. Tapi kenyataan jih lôn hana lôn tamong di sinan. Jadi, bék neutudoh-tudoh sabe-sabe tentang lôn dukung partai nyoe, dukung partai jih. Nyan lôn peugah, nyan adalah hak politik apabila lôn dukung keunan. Tapi bila bicara Aceh Merdeka, berarti hana sinan. Nyan harôh neupaham. Berarti hana geutanyoe tajak tamong droe teuh di dalam sistem partai. Tapi geutanyoe kontrol di luwa partai, memberi dukungan atau hana, nyan beda. Kon droe ateueh sinan Teungku meutuah, kecuali lôn singoh kupiléh droe jeuet keu gubunur. Kupiléh droe jeuet keu bupati, kupiléh droe jeuet, nyan barô lôn ka itamong di dalam sistem peukong RI. Bék hana neutuoh sabe cara peugah haba. Masa ilôn bék kujak saho, sedangkan inoe ka icok damé, tentang Aceh ka icok damé, berarti peue nyang dicok, nyang keubijakan nyan, nyang tanikmati. Peue brok, peue mangat, peue sakét, geutanyoe tanikmati nyan. Tapi di sisi lain tentang perjuangan Aceh Merdeka tetap tateruskan dengan cara-cara peue nyang ka geugaréh boh oleh Al-Mukarram, Almarhum Al-Syahid Teungku Hasan di Tiro bersama Teungku Abdullah Syafi'i Beuluah Keubu. Jadi, dan kepada panglima-panglima nyang ka syahid dalam geupeutheun nanggroe, nyoe nyang geukheun perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe hana ingat. Meunyoe ka tamong lam MoU, berarti ka peukong NKRI. Meunyoe ka tamong lam partai, berarti ka peukong NKRI. Nyoe harôh deungoe sabe. Ketika na pilihan dukungan, nyan beda lom. Ketika na pilihan dukungan, karena lôn di hukum Indonesia tinggai sinoe. Ha, jadi umpama jih seandai jih lôn kucalonkan droe kujeuet keu gubunur Indonesia, berarti lôn nyan na hak politik kheun. Tapi lôn hana kan? Na hak politik. Pakon cit na kritik gob nyang ka tamong dalam Indonesia jeuet keu gubunur? Nyan hak lôn kritik peutinggi. Lôn hana lôn kritik di bawah nyan. Nyang lôn kritik adalah ureuëng limong droe nyang cok damé. Malik Mahmud, peue kheun, Doktor Zaini nyang ka pernah jeuet keu gubunur, nyan lôn kritik. Karena nyan peutinggi nyang harôh bertanggung jawab terhadap Aceh Merdeka. Nur Juli, nyan lôn harôh kritik. Karena nyan peutinggi nyang cok damé nyan, nyang cok MoU Helsinki nyan. Lheueh nyan soe lom, Bakhtiar Abdullah. Nyan lôn harôh lôn kritik, karena nyan peutinggi. Apapun kebijakan peutinggi, geutanyoe akan tarasakan brôk dan mangat. Dan almarhum Teungku Nurdin Beuluwah Keubu nyan, nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang ka meuninggai, nyang ka hana lé, nyan wajéb tapeumeu'ah. Seumoga gobnyan beuluwah keubu, gobnyan beuteurimong amal ibadah gobnyan. Nyan cara seumiki. Harôh neupeubeda-peubeda. Nyan syedara-syedara lôn nyang lôn harapkan pada uroe nyoe, bék lé na peurtanyaan nyan. Di syedara lôn presiden, sabe lôn peugah. Berarti presiden di syedara. Kon presiden negara Aceh. Kiban lôn jak drop. Lôn kon presiden negara Aceh. Presiden negara Aceh nyoe silahkan bentuk berdasarkan konstitusi negara Aceh. Baik di luar maupun di dalam. Nyang kira-kira mampu. Jadi nyoe harôh beutrang syedara lôn, bék sabe-sabe urusan pribadi lôn nyang neubahai. Karena lôn kon peutinggi GAM di masa 76 sampai 2005. Tapi setelah 2006, 2007, nyan keukosongan geukheun. Barangkasoe jeuet tamong dalam ideologi Aceh Merdeka, barangkasoe jeuet cok isi keukosongan nyan. Karena perjuangan Aceh Merdeka milék bansa Aceh. Nyang meurasa droe bansa Aceh jeuet tamong di dalam posisi nyan di saat kosong. Apabila singoh terbentuk sistem negara lagée nyang ka Wali peugét, nyan kiban nyang terbentuk deungon sendiri jih. Na ka terbentuk negara, berarti terbentuk presiden negara. Terbentuk PM negara, terbentuk kabinet negara, panglima negara. Kon lagée panglima nyang ka jeuet keu panglima pramuka. Panglima negara berarti harga maté dong timang bak garéh peujuangan. Udeb atau maté, nyan geukheun prang fi sabilillah, siap jihad dan syahid. Nyan adalah ideologi Aceh Merdeka. Kon jak meunyeurah. Teuntée uroe nyoe panglima nyang ka terbentuk awai masa Wali ka hana lé, ka meunyeurah di dalam MoU Helsinki. Nyan nyang lôn sampaikan sabe. Dan ingat, sigoe teuk lôn peugah, apabila geutanyoe-geutanyoe seulaén kon peutinggi, barangkapeue jeuet tapeulaku sinan. Apabila memang siap peulaku sinan. Arti peulaku, peue neucalon droe neu bupati, neucalon droe keuchik, neucalon droe barangkapeue-barangkapeue, nyan ureuëng droe hana meulanggeh dari ideologi. Pakon lôn peugah hana meulanggeh? Karena ureuëng droe kon peutinggi. Nyang harôh bertanggung jawab peutinggi. Nyoe neuingat. Dan hana meulanggeh ureuëng nyoe PNS-PNS nyang na di Aceh mandum. Karena awaknyan mengikut peue mantong kebijakan daripada pejuang. Pejuang itu peutinggi. Nyoe tergantung bak diri droe maséng-maséng. Peue keuh geutamong atau hana terhadap calon nyoe calon jih. Karena mantong lam udeb di dalam sistem negara Indonesia. Nyoe harôh lôn sampaikan secara terbuka. Nyoe hanjeuet tameujih, haba jiteumanyong lé sabe, payah tapeugah beutrang-trang. Nyoe harôh neupaham lôn nyoe. Tapi neukalon lôn gohlom peunah jeuet keu gubunur, lôn gohlom peunah lôn calon droe jeuet keu gubunur, lôn gohlom peunah lôn calon droe jeuet keu DPRA, DPRK, gohlom peunah lôn calon droe jeuet keu keuchik sekalipun, gohlom peunah. Jadi bék neutudoh, bék neufitnah keu ureuëng nyang gohlom. Keucuali lôn peunah sinan. Nyan barô jeuet neuseurangkan, neuseurang lôn apabila lôn na sinan hana kupeubuet untuk keupeuntengan nasional Aceh umpama jih. Nyan barô neuseurang. Ha, jadi nyoe beuntoh beubeda-beda. Bék sampai diba fitnah-fitnah di ureuëng laén nyang uroe nyoe ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham. Uroe nyoe DCRA teutap di garis depan untuk melanjutkan perjuangan. Nyan deungoe. Melanjutkan perjuangan. Nyoe neudeungoe, melanjutkan perjuangan lewat kekuatan rakyat. Tinggai kesadaran rakyat. Tinggai inoe keterpanggilan rakyat watée taserukan peugeutem peuhan. Meunyoe rakyat jih ka hana lé kesadaran umpama jih, ka ijak dalam partai, ka ijak keunoe, ka ijak keudeh, nyan urusan rakyat. Tapi tetap DCRA adalah Duta Sentral Revolusi Rakyat untuk talakukan saboh gerakan untuk menyatakan sikeup droe sebagai bansa Aceh nyang meudolak teuga kiro. Nyan ingat, deungon cara-cara hana pakai kekerasan. Deungon cara-cara hana melanggar hukum, dilindungi hukum. Nyan ka jeulaih sabe-sabe. Jadi, bék nyang na jak tanyong teuntang pribadi lôn, tinggai lôn di Jakarta hanjeuet, tinggai po nyoe, tinggai po jih, di ateueh di langét jeuet tinggai. Nyang penting peugah haba teuntang keupeuntengan nasional Aceh. Jadi, bék dijak cuci utak, keupeue teuma tinggai umpama jih di Aceh, tapi sinan na lam gubunur, bupati, DPRA, DPRK, saban, karena Aceh uroe nyoe posisi jih na kheueh dalam NKRI yang dipeutamong oleh peutinggi lewat MoU Helsinki. Beda watée masa konflik, masa prang. Teuntée lôn hana neuteumé lôn sinan di Aceh. Ha? Berhadapan dengan ureuëng-ureuëng nyang na berhubungan dengan RI. Karena itu habéh watée untuk tapike tabantu perjuangan. Baik di luar negeri, misalnya lôn di Australia, hana muphom lôn dengan keuchik, hana muphom lôn ngon bupati, hana muphom lôn ngon TNI, hana muphom lôn ngon polisi. Karena geutanyoe di posisi perjuangan yang jelas kedudukan tanyoe, posisi tanyoe. Tapi setelah dipeuduek MoU Helsinki, nyoe neupaham. Mandum geutanyoe berhadapan dengan kebijakan RI di Aceh. Beurangkapat jeuet tatinggai. Ha, nyan harus camkan nyan, bék sampai nyan diprovokasi lom. Nyoe untuk dikiban cara bék na ureuëng deh nyang beudôh, dipeuphép noe, dipeuphép deh, difitnah noe, difitnah deh. Nyoe tugaih-tugaih ureuëng-ureuëng nyang ka mangat di dalam MoU Helsinki. Nyoe harus neupaham. Syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat, Akin, Akin, Ridwan Za, Zahrul Huda, Nisam, dan Cik Mat. Jadi kru seumangat syedara-syedara lôn, nyoe teupaksa lôn sampaikan karena tiep-tiep watée tatamong bak diskusi, sabe ditanyong pribadi tanyoe. Urusan Sidin Minimi, lôn dipeusalah. Urusan Irwandi, lôn dipeusalah. Nyang urusan gob, lôn adalah lôn cok momentum untuk berbicara tentang Aceh, tentang soe mantong, tentang peue mantong, karena di CRA adalah kekuatan kontrol mengawasi. Göt Cik Mat, lanjutkan diskusi. Nyoe harôh lôn peutrang Cik Mat. Karena peue nyang lôn sampaikan nyan peue keuh na berguna untuk kepentingan nasional, nyan ikut. Ikut ureuëng kaho lewat di CRA, lewat Arif Fadilah, lewat Yusra Habib, lewat Gurée Rahman, nyan hak ureuëng droen masing-masing. Dan lôn pun lôn peugah, neuikot partai lôn hana masalah bagi lôn. Tapi bagi ideologi Aceh Merdeka nyan masalah. Tapi kon masalah ngon lôn. Nyoe neupaham. Karena memang ka terjadi saboh kondisi bahwa perjuangan Aceh Merdeka yang harga mati merdeka nyan ka dipeutamong di dalam NKRI lewat MoU Helsinki dipeukuat deungon partai. Nyan harôh neupaham. Soe mantong nyang Teungku Akhin, Akhin umpama jih. Nyoe kon peutinggi gobnyan. Teungku Cik Mat, lôn yakin kon peutinggi gobnyan. Dan mungkin kon panglima, lôn yakin kon panglima. Panglima na Muzakir Manaf. Hana mungkin Cik Mat nyoe jeuet keu panglima. Muzakir Manaf nyang harôh bertanggung jawab peue mantong terjadi di Aceh. Nyoe harôh lôn peutrang. Nyoe harôh lôn peutrang. Idrop lôn, kiban cara idrop lôn. Lôn peugah meunan crah meunan beukah lagée na, berdasarkan ideologi Aceh Merdeka meunoe. Peue salah lôn peugah berdasarkan Aceh Merdeka harga mati merdeka? Hana salah. Peue na salah lôn peugah berdasarkan Aceh Merdeka hareuem tabik merah putih? Na salah. Na baian. Hareuem cok gaji, hareuem cok jabatan, hareuem menyerah. Peue na salah? Hana salah. Nyan adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyang bék lôn jak yue inoe, yue muprang lom, yue amat beudé lom, yue timbak ureuëng, nyan nyang bék. Lôn hantom lôn peugah nyan. Kiban jak drop lôn. Nyoe harôh lôn sampaikan beuteubuka lagée nyoe, mau ureuëng droeneuh. Seumoga lôn bri drop singoh. Nyoe ban nyang meunginginkan ureuëng droe. Beugadôh ureuëng-ureuëng nyang tem peugah terhadap perjuangan. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Jroh Teungku Akin, peutrang yu, beujai. Cik Mat dan laén-laén mandum. Nyoe seubeutôi jih lôn cit ka kiban droe peugah. Meunyoe lôn seungab, nyan mandum göt that seunang, dimeueuforia, disie keubeue. Ha? Asai kalon lôn ka seungab, disie keubeue. Ha, disie keubeue, kareuna hana lé ureuëng peugoe-peugoe. Alhamdulillah, lôn hanjeuet na soe ék peuseungab, keucuali ka abéh umu. Nyan barô ék peuseungab lôn. Ka abéh umu, barô seungab. Meunyoe mantong geubi nyawöng lé Allah, mantong geubi keuseuhatan lagée nyoe neukalon nyoe, lôn akan lôn jelaskan peusoalan Aceh sampai titik darah terakhir. Nyoe lôn paham. Kru seumangat syedara lôn. Nyoe ka jelas kan? Nyan singoh jitanyong cit lom, lagée nyan cit. Nyoe akan ditanyong lagée nyan cit lom. Soe droe, pat droe, jeulaih tu keuluwarga tu jeulaih. Ha? Mupat geutanyoe, tatinggai tanyoe di laweue, mupat. Pat rayeuk tanyoe, mupat. Mandum. Geutanyoe lam peujuangan teulibat dari thon 78, mupat. Sabe gata peugah. Baik nyan soe, almarhum keuluwarga besar Teungku Muhammad Usman Lampoe Hawe, nyan Abu Cik kamoe meuhôi. Kareuna gobnyan geumeukawen ngon Nyak Cik. ngon keuluwarga nyak kamoe, Po Cut Sari. Nyan adalah meuntroe péng. Nyan sabe lôn peugah. Nyan keuluwarga. Oh, bicara keuluwarga. Kon masalah bicara keuluwarga. Watée tapeugah kan peugah bicara keuluwarga umpama jih. Hah? Watée hana tapeugah, neutanyong soe droe. Nyan lam keuluwarga Abu lôn, Teungku Sulaiman Syeki nyang peusijuek beudé, ya. Peusijuek beudé di Pidie, ya. Pesantren Paloh. Ha? Nyang peuté si Radak ituri nyan. Si Radak nyang ituri. Ha, peuté-peuté awak nyang di Pidie, panglima, nyan mandum peusijuek beudé bak Abua. Teungku Sulaiman Syeki adalah tokoh, peukheun, Majelis Syura, Majelis Syura DI/TII. Nyan adalah Teungku Sulaiman Syeki almarhum beuluwah kubu, nyan Abua lôn. Syekh Ki nyan adalah nan Abu Syik lôn. Syekh, kon Syekh Sidati. Syekh. Ha, nyang beuneuteupeu lôn droeneuh. Jelas keuturonan. Jadi hana ban ka tapeugah, ka neupeugah, neupeugah hayeue-hayeue droe. Nyan ban cara seumike. Nyan ban cara seumike. Hana tapeugah teumanyong-teumanyong aju. Hana meusoe droe. Ék mungken hana meusoe lôn, umu lôn ka 57 thon. Nyang teumanyong aneuk miet kadang-kadang. Nyang tanyong ureueng hana teupeue sapeue kadang-kadang. Meunyoe peugah droe panglima, teutap bak garéh peujuangan Aceh Merdeka. Meunyoe ka tamong lam NKRI, bék lé peugah panglima. Kon nyan peusoalan jih. Bék sampai ureueng ka jeuet keu panglima pramuka, mantong tapeugah nyan panglima geutanyoe. Kiban aéb, kiban hana peurasaan ureueng bacut. Inoe peugah seujarah muprang teuga that. Di Aceh ureueng jijajah laju. Watée tapeugah tapeuék seumangat tapeubeudôh keumbali, geutanyoe peusalah. Oh, kamoe gohlom bubar, kamoe mantong na. Mantong na. Idrop di uroe jih, idrop di polisi, di TNI. Lagée idrop manok, manok ipoh bak lusong. Watée tapeugah ka beungéh. Nyoe real nyang lôn peugah. Kenapa kon? Ka dikoh boh. Lato-lato na ka ikoh, lato-lato nyang ka ikoh. Hana lé keukuatan. Isinan adalah jantong saboh peurtahanan. Keutika nyan ka hana lé, berarti ka dibubarkan, berarti nyan ka meunyeurah kheun. Bék peugah hana meunyeurah lom. Droe hana neurasa meunyeurah, tapi peutinggi droe, panglima droe ka nyata-nyata dipeumeunyeurah geutanyoe seucara jamaah. Nyoe payah lôn ulang lom. Payah lôn ulang lom. Meunyoe peureulée peugah droe beutôi hana mengkhianati peujuangan, teubiet, sampaikan bak rakyat. Beudôh, jeuet tapeumeu'ah barsot. Pakon han jeuet? Serukan mandum keukuatan untuk pertanyakan bak Jakarta. Peue mau jih? Mau bubarkan MoU? Bubarkan. Bi watée. Hai jeuet, kana ka mangat inan, kana jabatan, kana gubunur. Nyang gohlom seusapeue ka jak calon droe gubunur inoe. Beukiban jak keuneuk teubiet sinan. Nyan jeulaih-jeulaih tapakék burung garuda bak talak, nyan berarti jeuet ka neubuah RI. Tabalot droe teuh mirah putéh, nyan berarti RI. Taseumah mirah putéh, lé tabeuet lom, nyan berarti hana lé potensi bicara teuntang Aceh Merdeka. Beda lagée geutanyoe i luwa nyoe. Walaupun taudeb di lam NKRI. Ho cit takeuneuk udeb teuma, sedangkan nyan Aceh nyoe ka dikuasai oleh NKRI. Tatinggai beurangkapat NKRI, tinggai geutanyoe tapeujuang lom peuhan. Meunyoe jak tapeukong nyan, berarti ka hana lé keu nyan. Nyan syedara-syedara harôh lôn bri peunjelasan sabe-sabe. Seubeutôi jih, kiban droe, ka le that generasi nyang peugah, hana meucéh lé ureuëng peugah ka jeuet. Na ureuëng peugah Teungku Syeki, deungon beureukat droen peugah-peugah ka le that ureuëng nyang peugah. Inoe droe jeuet neuseungab mantong hana meudaleh. Kana Ayah Sup, Sup Nisam, le video-video dum ureuëng, hana lôn seubut. Noe nyang heboh, Cik Sup Nisam, selalu. Ayah Sup Nisam. Ayah Sup Nisam. Nyan luar biasa. Geubri penjelasan nyang luar biasa nyan. Krusmat, Ayah Sup teungoh teuingat dut. Dan keu nyang laén-laén, ramé nyoe lam TikTok, lam ka ramé berbicara nyang saban. Tapi itamong lé ureuëng-ureuëng nyang memang, ka peue kheun, ka meudewa, fanatik buta, nyang peuté Panglima Pramuka, tamong lé. Peugah meunoe, peugah meudeh. Ha. Tapi lôn insya Allah keusabaran lôn luar biasa, pakon kana lôn teupeue masalah. Awaknyan hana teupeue, nyan awak hana tatu'oh peugah nyan, asai kana kupi saboh glah ka jeuet. Ha? Asai kana harapan semu ka jeuet meuhayal, meunyoe awaknyan dipiléh lom jeuet gubernur, meuteumé nyoe, watée teupiléh hana sapeue. Oh, watée teupiléh awaknyan DPRA, beutôi tateumé nyang kupi, tateumé lakée rukok, tateumé lakée péng, nyan hayalan nyan. Watée teupiléh handphone, handphone ditôb. Tapi nyan hana irasa. Nyan nyang sakét that-that. Nyan ban utak ka kuto. Nyan ban ka dicuci utak oleh MoU Helsinki. Maka lôn peugah MoU Helsinki nyan racun, meracuni utak sehat bansa Aceh. Nyan keuh MoU Helsinki. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Nyoe ka harôh tapeugah lom. Nyoe taseungab, maka dianggap lôn nyoe ka kupeubeutôi, nyang salah-salah nyan ka kupeubeutôi. Kareuna lôn na lôn peugah haba ngon Panglima Asahan. Lôn, gobnyan ka sehat. Cara peugah haba ka sehat, lôn apresiasi Panglima Asahan. Soe barangkasoe nyang ka sehat peugah haba, apresiasi. Oh, singoh Muzakir Manaf sehat peugah haba, apresiasi. Oh, Malik Mahmud sehat dipeugah haba, apresiasi. Pat na keubencian tanyoe. Tapi kan real takalon uroe nyoe. Real takalon uroe nyoe, awaknyan dalam partai politik dipeukong NKRI, Kadin, hana dum peue nan. Ketua Pramuka, até lam 17 awaknyan nyang ucapkan ilée, nyan nyata-nyata meunyoe. Sidroe panglima hana, panglima GAM peuduek burung garuda bak talak, merah putih bak badan. Nyan kon real lôn peugah. Na salah lôn peugah. Oh, bék kheun-kheun lé keu gob, kan kiban bék takheun. Kon kheun sudi beuna peungadilan. Seumusti jih. Kon seukeudar kheun, beuna peungadilan. Peue tujuan? Seumoga bék lé meuikot, bék lé beurani ikot lagée peue nyang ka teujadi uroe nyoe. Seb ureuëng-ureuëng tuha lagée kamoe nyoe nyang keucewa ateueh peungkhianatan nyan. Bék neurasa lé ureuëng droe, maka harôh tapeubuet peungadilan ilée. Keu ureuëng-ureuëng nyang mengkhianati peujuangan harôh bri peungadilan. Nyan meutamong harôh bri. Oh, Teungku Syeki kan geupeugah lé Pang Asahan, awak Doktor Yusra Habib hantom geukheun-kheun keu Malik Mahmud, hantom geukheun keu Muzakir Manaf, droeneuh tok, nyan urusan ureuëng nyan. Oh, Gurée Rahman hantom cit geukheun, malah ureuëng na komunikasi, soe peugah na komunikasi? Pang Sima Hasan, kon geupeugah gobnyan na komunikasi, kemungkinan buet gobnyan na komunikasi. Lôn peugah lagée na. Lôn terus terang keu Pang Asahan lôn apresiasi inoe. Cara peugah haba ka sehat. Cara peugah haba ka beutôi-beutôi walaupun jih itamong di lam DPRK, tapi disadari droe. Karena droe kon panglima setingkat Muzakir Manaf. Dipeugah droe panglima sagoe lôn hana muphom. Tapi diteupeue bahwa awaknyan nyan adalah meutamong mita keureuja inan ipeugah. Nyan terus terang. Jadi harôh apresiasi. Umpama jih nyoe Muzakir Manaf dipidato, "Wahai bansa lôn, teuntara-teuntara lôn mandum, lôn ka kumeunyeurah lam NKRI. Lôn ka kucok jabatan. Peu kheueh ureuëng droe neuteurimong lôn, alhamdulillah, hana neuteurimong, hana, lôn singoh hana kupeugah haba lé." Karena ka ipeutrang keudroe. Nyoe karena hana ipeutrang, jimeuhiem meunoe, meuhiem meudeh, realita jih untuk peukong NKRI. Nyoe keuh dasar lôn peugah haba. Seumoga bansa Aceh bék keunong tipée seupanjang masa, bék fanatik buta. Nyan tujuan lôn. Nyang, oh, ka lheueh geupeugah haba gobnyan dukong NKRI, gobnyan cinta NKRI. Nyan kan peugah haba meunan hana geusampaikan secara terbuka. Nyang keu seubahagian memang seubeutôi jih ka cit ka ipeugah memang. Tapi na ureuëng nyang fanatik buta. Oh, nyan kon dimeuhiem, ini itu, nyan kon cara, nyan ban ipeuhue. Jadi nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe, seandai jih dipeugah terus terang, wahai syedara lôn, geutanyoe tapeugöt partai politik nyoe hana lé keupeuntengan Merdeka Aceh. Karena sinan huköm NKRI nyang tapeugöt sinan. Nyang jeuet mungkin tapeusejahtera bansa. Ha, man meunyoe ipeugah meunan, nyan hom cit tapeugah. Tapi realita hana mungkin. Karena mantong meuhuköm-huköm Indonesia. Nyang takalon realita jih, nyang barokon hana sapeue na, inoe ka ék moto lheueh jeuet keu DPRA, DPRK. Inoe ka ipeugöt rumoh barô. Keudroe. Di teuntara-teuntara, harapan-harapan ipike lam partai nyan na merdeka. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Awaknyan peugah hana peureulée kamoe ijok kupi, ijok rukok. Nyang penting tapiléh awaknyan beujeuet peugah merdeka inan. Nyan nyang jeuet keu permasalahan nyang lôn sampaikan sabe-sabe syedara lôn meutuah. Nyoe lôn lakée meuah. Meutem. Di meutem, peudoh kuasa rakyat. Sampaikan revolusi. Sampaikan referendum bersama. Nyan baru bék mupake-pake ngon awak droe. Karena awak droe nyoe, uroe nyoe ka sadar, ka digerakkan keukuatan. Seumah hana peureulée na Teungku Syeki. Ka na ipeugah droe panglima, ka na pasukan. Keupeue lôn mainan? Keudroe kon panglima. Ternyata karena awaknyan ka lalée di sinan, maka tabeudôh geutanyoe untuk tapeuangkat kembali sesuai dengan sumpah dan baiat. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Jadi nyoe, seumusti jih hana peureulée lé lôn sampaikan. Seumusti jih, tapi ternyata lôn peureulée lôn sampaikan sabe-sabe, peugoe-peugoe bék dianggap deungon lôn na kupeugah haba ngon Teungku Pang Asahan, dianggap lôn ka ék ditarik oleh keukuatan ureuëng nyan untuk partai. Nyan hak politik lôn peugah. Nyan hak politik. Nyan hak politik. Peue lôn dukong hana dukong, nyan hak politik geukheun. Tapi nyang lôn peugah tanyoe adalah meunyoe ka tatamong keunan lam partai, berarti peukong NKRI. Meunyoe ka tamong gubunur, berarti nyan peukong NKRI. Meunyoe ka tamong peue kheun bupati, nyan berarti peukong NKRI. Nyan pilihan. Meunyoe hana peureulée tamong keunan, berarti geutanyoe na di dalam ideologi Aceh Merdeka. Nyan pilihan lôn peugah. Nyan kiban ka mangat neudeungoe haba lagée nyan kan? Teuntée di SRA akan menggerakkan kekuatan rakyat bila peureulée hana piléh-piléh. Nah, bék tapeugah dukungan, piléh-piléh hana. Tapi nyan akan takalon untuk kiban permintaan bansa Aceh. Jadi, uroe nyoe payah cok cara kontrol lagée nyan mantong. Semoga bansa Aceh na ipeugah, meunyoe neupeugah merdeka, merdeka, Teungku Syeki kamoe teumakot. Ha, peue cit tapeugah man? Ha, nyang ka keureubeuen bansa 30 ribée nyan hana geupakée urat teumakot bak geubela tanoh ié. Geutanyoe nyoe mantong tapeugah teumakot. Ha, nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat keu droeneuh mandum, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, pat mantong droeneuh, alkhusus nyang na di Malaysia, nyang sentral peujuangan. Ha? Nyan uroe nyoe di Malaysia le that ureuëng nyang peugah teuntang peujuangan Aceh Merdeka, tapi na sidroe dua droe até tamong lam TikTok bék kheun-kheun keu gob laén. Meunyoe peureulée lanjutkan, nyan nyang na seunjata saboh tu. Karena meunyoe peugah peuék bendera ka hana peucaya lé. Meunyoe peugah keuadilan, keumakmuran ka hana lé, hana lé. Meunyoe peugah peue kheun lom, meunyoe kamoe ék akan meunoe-meunoe, nyan hana deungoe lé. Tapi nyang na saboh treuk, meunyoe peureulée dan lanjutkan peujuangan bék kheun-kheun kamoe. Di kamoe bah cara kamoe ju sinoe. Nyan cara. Deungon nyan kheueh uroe nyoe diadu domba lom rakyat Aceh. Deungon nyan kheueh dipeugadôh mindset bansa Aceh, karakter berjuang. Nyan peugadôh. Ha, karena peue? Nyang jipeusalah Teungku Syeki. Karena Teungku Syeki geupeugah ateueh nyang beutôi-beutôi, ateueh salah-salah. Di ureuëng laén hana peugah meunan. Ha, contoh peugah lé Pang Asahan, lôn ulang sigoe teuk. Nyan contoh Teungku Syeki. Yusra Habib hantom geupeugah keu kamoe pengkhianat. Hantom geupeugah keu ureuëng-ureuëng lam partai pengkhianat. Meunan cit Yusra Habib, Gurée Rahman, hantom geupeugah. Hantom geupeugah sapeue, nyang buet droe aju. Nyang na peugah cit Teungku Syeki sabe-sabe. Soe lom Musanna Tiro meunan cit, hana peugah-peugah nyan. Malah hubungan göt ngon awak nyoe. Nyoe nyang dipeukaco utak bansa Aceh. Seakan-akan lôn nyoe peugah nyang salah. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Padahai peue nyang lôn peugah, nyoe nyang dirasakan oleh bansa Aceh uroe nyoe. Meunyoe hana tapeugah toh nyang salah, kiban cara tapeubuet nyang beutôi? Kiban cara tapeubuet beutôi? Karena nyang salah nyan dianggap beutôi. Ka keuh meurodon lam salah aju. Nyoe persoalan nyang paleng rayeuk, lôn hana lôn tem lagée nyan. Bah awak nyan luwa nanggroe mungkin na cara ipike keudroe, bah ipike ju. Lheueh awak pike. Mo keuh nyang membuat kita hana berjalan 17 thon ka MoU Helsinki, perjuangan hana berjalan karena meukaleueng-kaleueng dum, meukaleueng-kaleueng dum. Hana seprinsip, sejalan pikiran dum. Meukaleueng-kaleueng. Ha? Jadi, kiban cit mau jih, ilôn kuwak peukong inoe soe ureuëng-ureuëng bangai jeuet keu gubunur laju, wak peukong nyan ilôn. Karena nyan panglima. Wak peukong lagée-lagée nyan laju, nyan baru lôn hana salah lé. Nyan baru lôn hana salah lé. Jadi, uroe nyoe geutanyoe nyang dukong beutôi hana salah. Tapi nyang tapeugah peutinggi dan panglima uroe nyoe nyang jak cok keubijakan nyang salah. Nyang membuat ureuëng laén mendukung-mendukung. Tapi meunyoe na dipike terhadap kepentingan nasional Aceh, berarti na dua boh cara. Revolusi saboh, nyang saboh peuduek sistem negara lagée masa wali, gantoe panglima-panglima nyang ka meunyeurah. Nyan cara, laén hana cara. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Kru seumangat nyoe Desi Ronavia, oke, kru seumangat Desi. Peue haba? Bang Laut. Jroh. Ka jak peugah lôn ureuëng PNA. Ha, jak peugah teuntang ideologi Aceh Merdeka. Sabe tapeugah. Di lôn nyoe kon ureuëng partai politik. Oh, lôn na kumeungon ngon ureuëng PNA, beurangkasoe jeuet tameungon, interaksi. Ngon ureuëng PA tameungon, ureuëng PNA tameungon, ngon polisi tameungon, ngon TNI tameungon, mandum tameungon. Tapi geutanyoe buet droe teuh seucara independen talakukan laju-laju. Nyoe harôh neupaham. Jadi nyoe kheun interaksi. Ha, mandum tameungon. Geutanyoe tameungon di awai meuwawa dum. Di meuwawa cok gaji, cok jabatan lom inan. Nyan hana salah lé. Nyan ban cara seumiké. Karena soe-soe nyang peugah nyang beutôi kiban cara bék ék geupeugah lé. Ha, bri drop, bri ni, bri tu, nyan teungoh di seumiké. Kiban cara bri drop Teungku Syeki. Nyan cara seumiké di uroe Tuhan. Meunyoe hana drop berarti ya, gobnyan ka meunoe, ka meudeh. Nyan cara seumiké. Kiban ortodok. Kiban ortodok seumiké. Ka tapeugah, kiban drop lôn hana peulanggaran huköm. Hana kupeugot kriminal, hana kuwa meukat sabu-sabu. Kiban ya drop lôn. Hana kuwa meurampok, kiban ya drop lôn. Toh dasar ineuk drop lôn. Ilôn kupeugah ata dasar dua boh permasalahan di Aceh. Nyang saboh MoU Helsinki nyan meunyeurah, nyang saboh teuk na ureuëng nyang mantong pike MoU Helsinki nyan hana meunyeurah. Nyan lôn sampaikan. Lôn sampaikan, realita jih 17 thon, ka kalon keudroe, inoe ka barô peucaya. Inoe ka peucaya, meunyoe ka neupeucaya, beudôh. Peue beudôh lam peujuangan Aceh Merdeka, peue lanjutkan nyang ka meunyeurah nyan. Tinggai nyan tok. Kiban ya drop lôn. Kiban cara, peue deulik ya drop lôn. Peue deulik huköm ya drop lôn. Lôn provokasi. Nyan kon provokasi, edukasi. Bék neutuoh provokasi dan edukasi dan tuoh ka yak prak nyoe prak jih. Ha, nyoe harôh paham. Lôn edukasi, lôn bi pendidikan real kheun. Lôn bi pemahaman nyang real. Semoga bansa Aceh bék preh nyang ata hana. Bék yak dukong ata salah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe lôn ulang-ulang. Pakon neubalek-balek kon peugah haba, nyoe kheun politik. Nyoe kheun politik teknologi, nyoe beuneupham. Man bahaya teuh hai apa? Teknologi, ITE teukeunong, peue kheun? ITE peue? ITE. Habéh teuh. Ha? Jadi beuneupham syedara-syedara lôn. Geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe udeb di dalam huköm NKRI. Geutanyoe nyang sangat peunteng peue mantong tapeubuet dan tapeugah, bék meulanggar deungon huköm ilée. Nyoe nyang sangat peunteng. Nyoe tamainkan bék meulanggar huköm. Lôn kupeugah, nyan partai politik RI. Peue salah? Peue jeuet yak drop lôn di keamanan kupeugah nyan? Hanjeuet, karena nyan lôn kupeugah edukasi real. Nyan gubernur adalah kon gubernur Aceh nyan. Gubernur Indonesia ipeuduek ureuëng Aceh. Peue na salah? Jeuet drop lôn lé polisi, hanjeuet drop. Karena nyan real kupeugah. Nyan bupati-bupati Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh nyang tem jeuet keu lamiet. Na salah? Hana salah. Droeneuh jeuet neutem duek jeuet keu lamiet, lôn kutamong keunan jeuet keu nyan jeuet keu lamiet. Pane jeuet salah lôn? Meusé lôn singoh kuwa calon droe keu gubernur, berarti lôn ka siap jeuet keu lamiet. Tapi nyang membuat geutanyoe uroe nyoe teuhenti prang panyang di akoh beudé kon lôn, nyan persoalan. Nyoe harôh neupaham. Nyoe payah tapeugah meunan nyan. Beujeulaih-jeulaih laju. Nyoe persoalan nyang koh beudé kon lôn nyang koh. Kon keubijakan lôn. Nyang meudamé ngon Indonesia nyang peugah lôn nyan damé meunyeurah, nyan kon lôn. Berarti na ureuëng limong droe, Malik, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin. Nyan nyang cok keubijakan nyan. Kon lôn sinan. Nyoe geutanyoe keutika nyan keubijakan merugikan nasional Aceh, nyan lakée tanggung jaweueb. Bék lakée tanggung jaweueb bak lôn. Nyoe hana jeulaih cit lôn peugah haba. Ha, Safwan Sifian, kru seumangat. Raisul Is Jroh. Jadi nyoe peureulée lôn sampaikan, seumoga bék peutanyaan ata tasot sabe-sabe. Jak peukaco utak bansa Aceh nyan. Ha, jadi tanyoe na peunah tadong poto nyoe nyan ka jeuet masalah. Jadi nyan kheun politik ideologi. Beda deungon ureuëng nyang ka tamong lam gubunur nyan peukong. Geutanyoe komunikasi ngon gob barangkasoe jeuet, peue ngon ureuëng jak u laôt, peue ngon kafé, peue keuh ureuëng jak meukat, peue keuh ngon Yahudi, peue keuh geutanyoe nyoe ngon jéh, nyan kheun interaksi. Beda watée geutanyoe ka tatamong umpama jih dalam gereja, ka taseumayang gereja, nyan ka beda kheun. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh neupahami, syedara lôn. Bék hana luwah mindset jih. Bék ortodok cara seupiké. Bék hana neutuoh peubeda. Nyoe contoh lom masalah Sidin Minimi, nyan sabe-sabe peugah lôn. Sidin Minimi nyan urusan Sidin. Lôn interaksi ngon Sidin. Nyan ka jijaweueb keudroe Sidin Minimi, mantong cit peusalah lôn. Ka jijaweueb keudroe. Hana urusan keunoe. Lôn that iba keunan. Karena pakon lôn mengganggu, kupeugah nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Mengganggu ureuëng nyang teungoh lam salah. Difitnah lôn deungon segala macam. Nyoe lôn jaweueb di sinoe. Soe teupeue singoh lôn hana lé atawa lôn idrop atawa nyoe ka neutuoh peusoalan. Lé nyang meunyangkot soe lom, po Dokto Husaini Hasan, nyan gurée teuh. Ureuëng syiek teuh. Ha? Tapi kon lôn Dokto Husaini Hasan, ye, Dokto Husaini Hasan, Dokto Husaini Hasan. Nyan gurée lôn. Cara seumiké Aceh. Oh, kesalahan gobnyan peue salah, nyan kon urusan lôn. Tapi nyang takalon uroe nyoe real nyang teujadi peue? Kon Dokto Husaini Hasan nyang meudamé. Nyan real nyang takalon. Hana roh Dokto Husaini Hasan nyan. Tapi lôn sigoe lôn po. Lôn peungon gobnyan sigoe sagai. Oh, lé nyan ka gob ipeuduek bendera merah putih lam peucak. Nyan kon gob peuduek, kon gobnyan nyang peugöt. Gobnyan ureuëng tuha nyang geujak keunan u Meulaboh, meunyoe lôn hana salah. Gobnyan geupeugöt saboh konsep rekonsiliasi, duek pakat rayeuk. Keumudian dipeuék bendera lam becak nyan, meunyoe lôn hana salah, nyan kon keuinginan gobnyan. Disambot lé ureuëng nyang na di Meulaboh, peue keuh peuta ureuëng, peue lom hana lôn teupeue gobnyan. Jadi nyoe harôh paham. Jadi rakyat tanyoe nyoe, manusia nyoe na keusilapan, na keusalahan. Asai bék larot dalam keusilapan dan keusalahan. Anggaplah Dokto Husaini Hasan watée geuwoe Meulaboh ka salah. Berdasarkan ideologi Aceh Merdeka nyang ka salah, ipeuék bendera merah putih bak becak. Tapi gobnyan hana geuhoreumat. Hana geubalot droe geuh. Hana geucok jabatan. Nyoe harôh tapeubeda-peubeda, Teungku meutuah. Bék sampai geutanyoe ortodok cara seumiké. Beurangkapat jeuet tameungon, beurangkasoe jeuet tameungon, beurangkapat jeuet taduek, beurangkapat jeuet tapeubuet, nyang penting u mandum buet beuna keupeuntengan ideologi Aceh Merdeka. Nyan saboh sisi nyang peureulée taseumiké. Jadi nyoe beuluwah cara seumiké, bék diadu domba lé gob, ka droe tinggai Jakarta, ka na peugah peuntra ideologi Aceh Merdeka. Nyan inong neuen Jawa, ka na peugah ideologi. Nyan jeuet keu masalah uroe nyoe. Seudangkan geutanyoe inoe di Aceh umpama jih, yah Aceh, ma Aceh, aneuk Aceh, inong Aceh, tapi na nyang di-PRK. Nyan adalah peukong huköm Indonesia. I gob kadang inong i Jawa segala macam, hana ditamong di dalam huköm Indonesia. Jadi nyoe harôh toh peubeda-peubeda, Teungku, bék dipuwét-wét. Hai-hai nyang membuat sempit cara seumiké. Perjuangan nyoe universal, luwah cara seumiké. Nyoe harôh neupaham di ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Kru seumangat, Teungku Rahmat Oke, Raisul Is, Amirul Kisra, Nyoe ka habéh lôn bri peunjelasan. Seumoga ureuëng droeneuh Pat mantong nyang deungoe haba nyoe, nyoe ka clear beuh, ka clear. Bék yak kritik apa kheun, yak seurang-seurang pribadi lôn nyang hana urusan deungon peujuangan Aceh Merdeka nyang lôn langgeh sapeue-sapeue. Kareuna lôn kon peutinggi, kon panglima. Dari thon 78 teutamong lam ideologi Aceh, kon fungsi, kon peuran geutanyoe sibagai peutinggi, kon peuran geutanyoe sibagai panglima. Nyoe ingat, geutanyoe ureuëng nyang meu-backup, nyang meudukong, nyang meulaksanakan u mandum keupeuntengan nasional, peujuangan nasional Aceh. Kareuna sinan hana u mandum na jabatan, hana u mandum na posisi sinan. Tapi u mandum bansa Aceh umum jih rata-rata meudukong peujuangan dan membela peujuangan, membantu peujuangan. Baik ya rakyat nyang tinggai lam nanggroe, di rantau, mandum meudukong. Tapi di saat teujadi MoU Helsinki, nyoe ka dicok keubijakan kon lé untuk peukong huköm konstitusi Aceh Merdeka. Tapi sibalik jih, dimeunyeurah dipeukong huköm NKRI. Ha, arti jih geutanyoe uroe nyoe, nyoe kondisi seunang hana seunang geutanyoe na di dalam nyan, di dalam kondisi nyan. Nyang membuat kondisi nyan kon geutanyoe, nyoe harôh neupaham. Nyoe han jeulaih-jeulaih siat nyoe. Nyoe jeuet neusimak nyoe. Nyoe nyang lôn peutrang uroe nyoe. Jadi, bék masalah gob nak jok bak lôn umpama jih. Bék masalah gob neucok keudroe umpama jih. Kon meunan. Masalah nyang tingkat peutinggi bak nyan talakée tanggung jaweueb. Di teuntra-teuntra peureulée lakée tanggung jaweueb bak panglima. Kon bak lôn, lôn kon panglima ureuëng droen. Ho beudé ureuëng droen bék na tanyong jaweueb bak lôn. Bék bacut-bacut bak peue toh beudé ngon saki. Keupeue na lakée beudé bak lôn, beudé ka na ikoh-koh. Dai lôn hana lôn peurintah untuk muprang ngon beudé. Keupeue na lakée bak lôn? Nyoe nyang peureulée lôn peutrang, seumoga bék salah alamat ureuëng droen, bék fanatik buta ureuëng droen. Nyoe lôn peutrang meuulang-ulang yoh. Maka, sigohlom 2024, revolusi rakyat beuteugerak. Na cara? Beudôh mandum bansa lôn. Baik u mandum droen nyang meurasa bansa Aceh, nyang meurasa darah Aceh, nyang meurasa ingin berjuang kembali dengan Aceh, beudôh dalam revolusi rakyat. Beudôh. Nyoe nyang peureulée lôn serukan. Pat mantong droe, peue ureuëng lam partai, peue ureuëng lam pak KPA, peue ureuëng macam-macam, beudôh tamong lam revolusi rakyat. Pat nyang salah lôn peugah? Nyoe tapeusiblah ilée menyangkut deungon partai nyan. Nyang ka na lam partai, jak lam partai. Tapi keutika keukuatan rakyat bergerak, beudôh keunoe. Peue siap lagée? Na siap lagée nyan? Nyan barô. Tapi realita jih, até tabeugerak geutanyoe, dihalang, dihadang, segala macam. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Karena awaknyan pakon dihadang, ka bék teuganggu lé keunyamanan awaknyan, bék meuganggu lé keuseunangan awaknyan, bék meuganggu lé, karena awaknyan mungkin dihôi di peutinggi awaknyan. Maka bék na teujadi aksi-aksi sapeue di Aceh, baru awaknyan dianggap ék dipeuaman Aceh. Nyoe nyang luar biasa uroe nyoe. Geutanyoe geurakkan nyoe, ban han ék tageurak, awaknyan meuteumé péng dilom. Jak u Jakarta ka ék dihentikan gerakan Teungku Syeki. Nyang istilah Teungku Syeki lom. Ata gob yue, ata ini, ata itu, hana idrop, hana ini, hana itu, nyan ho ipeuhu. Nyan ho, nyan ban jeuhet, nyan ban biadab. Nyan ban nyang teuh, nyan biadab, di ateueh biadab. Geutanyoe maté-maté takorban droe, takorban watée. Igob kai seunang-seunang, geutanyoe mantong tapeugah haba, geutanyoe ipeusalah. Na biadab cara seumike nyan. Nyan pike nyang paleng jeuhet. Tapi di lôn sabe keu bansa lôn, lôn peumeu'ah. Nyan dub difitnah lôn sabe-sabe lôn peumeu'ah keu bansa lôn. Malah lôn meunyoe lôn na salah bak peugah-peugah, kareuna nyoe bak tapeugah emosi lé sigoe-goe, lôn lakée meu'ah. Tapi lôn kira emosi lôn hana lôn kheun keu ureuëng droen. Pakon harôh salah lôn ngon droen? Engkoi kon ka ilhab. Nyang lôn peugah tok keu ureuëng nyang cok peurdamaian hana tanggung jaweueb. Nyan nyang lôn peugah sabe. Peue nyang sakét até ureuëng droen? Nyoe kon ureuëng droe kai cuci utak. Peue nyang neupeubeungéh droe keu lôn? Pat nyang salah lôn? Pat nyang salah lôn? Oh, kana poto punyueng poto nyan salah lôn. Kok that brat ilhab tu? Brat that-that ilhab nyan. Nyan brat that-that ilhab. Nyan jeuet keu masalah. Jroh lagée nyan mantong kru seumangat. Ha, lah, lôn ka habéh lôn jelaskan, syedara-syedara lôn. Pakon lôn hana pre-pre dan lôn saba that-that, pakon? Kana weueh that lôn, lôn kalon teuntra. Ka lagée, meunyoe tapeugah, meusti ka lagée, ka lagée, muphom ka lagée. Hana takheun meunan, ka lagée. Nyang bahasa, ka lagée manok dipoh bak lusong. Ha? Mita meupeuen bacut poh bak lusong. Nyang meunan inoe ka teujadi teuntra-teuntra inoe lapangan. Ka lagée. Nyan mat. Lé nyan kiban lom, ka lagée mi keueung. Mi keueung, meukailab. Nyang keuban nyoe. Ka lagée. Bék teuk neupeusalah teuh lôn peugah meunan. Nyan realita nyang teujadi uroe nyoe. Oh, neuwoe keunoe, sabe luwoe. Pakon hana luwoe? Nyoe jeuet keu masalah, hana tawoe jeuet keu masalah. Komunikasi nyoe seluruh Indonesia aja hana payah tawoe, sedetik jeuet komunikasi. Peue tawoe tabayeue tiket pesawat ubé raya. Nyoe keuh tapeugah. Liang komunikasi lewat telepon. Até ka tawoe-tawoe. Barosa lhée peuet buleuen lé Aceh. Pakon hana luwoe? Nyang luwoe hana neupeugah. Nyang watée hana lôn di Aceh, nyan nyang neupeugah lé. Nyan ban cara dicuci utak bansa lôn. Weueh that-that lôn. Nyan keuh dasar lôn weueh that-that keu bansa lôn. Na salah lôn weueh that keu teuntra-teuntra. Na salah lôn weueh that keu janda-janda tu. Na salah lôn weueh that keu aneuk-aneuk yatim. Dan jasa ureuëng ka bersuara. Ha, kru seumangat jasa. Na organisasi jasa kheun, lôn kalon na padub boh perwakilan jasa nyang menyatakan sikeup keureuh. Tapi ya, mudah-mudahan ureuëng droe beuna pilihan untuk kepentingan Aceh lah. Bék kepentingan kelompok, bék kepentingan pribadi. Nyan harapan lôn aneuk-aneuk lôn di jasa. Lôn hana benci keu droeneuh meutuah. Lôn sayang keu ureuëng droeneuh. Ureuëng syiek ureuëng droeneuh geuberjuang geutem keureubeuen nyang ka hana lé yah. Ha? Nyan untuk ideologi Aceh Merdeka. Kon untuk partai politik. Kon jak peukong NKRI hai aneuk lôn meutuah, bék salah neuseumiki. Ha? Hai aneuk lôn nyang dari jasa. Ha? Bék neukheun keu lôn beureugapeue, lôn bela ureuëng droeneuh, bela ayah droeneuh nyang ka syahid. Karena meunyoe ureuëng droeneuh jak dukong partai, jak peukong NKRI, arti jih nyan saban ka neukhianati yah neuh. Nyan ka neukhianati yah neuh. Jadi bék salah seumiki. Ha? Nyan saleuem keu aneuk-aneuk lôn jasa. Saleuem tuah, saleuem tuah. Beujroh gata generasi, generasi penerus neuh, seb. Ureuëng-ureuëng syiek gata, kamoe nyang ka tuha-tuha nyang meurasa kiban peudeh dalam pengkhianatan perjuangan nyoe, dikhianati, peudeh that neuh. Sebenarnya dalam genggaman kita ka merdeka. Ka jeuet tadong keudroe, ka jeuet taatô keudroe, ka jeuet tajalankan huköm droe, ka jeuet tauruih keudroe, uroe nyoe ka diuruih lom lé gob. Nyoe kon kamoe aneuk hai. Peutinggi nyang lakée tanggung jaweueb. Tingkat panglima lakée tanggung jaweueb. Jadi, watée lôn peugah haba nyoe, bék keu lôn mita keubencian. Nyoe lôn harab bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn. Jroh lagée nyan, lôn kira, soe lom nyang gohlom lôn seubut, ulama. Nyan meunan cit teungku-teungku. Nyan droeneuh ka neupeugah partai teungku, nyan kon hanjeuet kheun ulama nyan. Bék enteuk jak peupaké lam ulama. Nyan teungku-teungku rangkang kheun nyang peugöt-peugöt partai nyan. Nyan singoh berpotensi, neukalon hanjeuet. Antara teungku dayah ngon teungku dayah nyang beda-beda dukungan akan karu. Akan hana lé meuundang nyoe, hana meuundang pidato, hana meuundang lé ceramah, hana meuundang lé khutbah. Nyoe akan teujadi. Nyoe nyang peureté-peureté mafia tu akan lom berhadapan. Nyoe akan kekacauan di Aceh. Nyoe beuhati-hati syedara lôn. Weueh that-that teuk akan teujadi potensi kekacauan. Karena apa? Karena istilah partai teungku. Nyoe karena istilah partai teungku. Padub boh partai teungku. Na gab that, na PAS, peue lom. Ha? Nyoe akan teujadi saboh kondisi nyang saling peudukong, peukuat droe, lé nyang peusalah teungku laén. Nyoe akan teujadi nyan. Nyoe hai bansa lôn, lôn peuingat bak ureuëng droe. Masalah neubi dukungan cit, ha, keu partai-partai nyan hak ureuëng droe nyang bék neupake, nyang bék neuba-ba nan ulama. Karena ulama hana geumeupartai. Ulama nyan alim. Alim nyan geuteupeue kiban Al-Quran dan hadis, peurintah Al-Quran dan peurintah hadis. Geuteu'oh, nyan kheun alim, ulama. Dan ureuëng nyang taat, kon seukeudar geuteupeue, taat. menjalankan peue peurintah Al-Quran, peue peurintah hadis. Meunyoe teungku-teungku nyoe seubahagian, nyoe kadang-kadang geuteupeue iéleumé tapi hana taat. Maka nyan jeuet bacut sapeue laju. Keudeh keunoe jeuet, barangkapeue jeuet, bacut sahoe jeuet. Karena nyan duniawi kheun. Nyan cara awaknyan seumike. Ha, nyoe cara-cara ureuëng nyoe seumike bék sampai peucah. Tajok hak ureuëng nyang seumike. Kadang-kadang kiban geuseumike jok asai bék karu. Weueh that singoh. Apabila nyoe teujadi keukacoan. Cik Mat, Teungku Syeki, aneuëk brok-brok dum, aneuëk brok-brok dum ék tagusok teutab jiwoe lam paya. Bereh. Jadi nyang keu lagée nyan, nyoe payah tapeuingat Teungku Cik Mat, sayang teuk akan teujadi bentrok antara peundukong partai ulama ngon partai mafia dua. Nyoe akan bentrok, sayang teuk. Padahai di dalam partai nyan mandum ureuëng Aceh. Meunyoe tapeugah Aceh adalah Islam, meunyoe tapeugah Islam adalah Aceh. Tapi enteuk dipeubeda-peubeda. Nyoe nyang teujadi nyoe, ban ka teujadi nyoe, nyoe akan sesat umat enteuk. Nyoe nyang takhawatirkan. Tapi tameudoa bak Allah bék sampai teujadi seutingkat nyan. Weueh that-that nyan. Karena peue? Nan ulama benteng terakhir dalam perjuangan. Uroe nyoe meunyoe aba-aba nan ulama, jak peukong NKRI, nyan di saboh hai racun bagi bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham. Karena akan terpisah antara ulama dan umara singoh. Apabila pisah nyan, maka nyan racun meunyoe kheun almarhum Abu Tumin. Ha? Nyan racun. Nyoe troh lagée Abu Tumin kheun. Uroe nyoe ulama akan dipisah ngon, nyoe bék takheun ulama, bunoe ka leubeh nyang kon ulama teungku. Anggaplah, meunyoe ulama tamong di dalam nyan, berarti ulama akan dipisah ngon umara. Artinya ka beda pendapat singoh. Ka musoh-musoh. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droen, syedara-syedara lôn. Tameudoa bak Allah, Aceh tetap dalam kondisi yang aman, tentram, tapi terus bergerak dan berjalan di dalam garis perjuangan. Nyoe nyang penting. Jaga droe, jaga keluarga droe dari serangan-serangan yang membuat geutanyoe nyoe udeb dalam kekufuran. Nyoe jaga, bék sampai kufur. Karena ketika geutanyoe mendekati dengan kemiskinan dalam ideologi yang salah, maka nyan geutanyoe akan mendekati dengan kekufuran. Nyoe teungoh dimainkan uroe nyoe. Nyoe dipeugasien rakyat nyoe, dipeugasien teuntara-teuntara. Nyoe teuntara teungoh dipeugasien nyoe. Yue preh janji-janji, meunyoe kamoe ék akan meunoe, meunyoe kamoe ék akan meudeh, meunan diék, meunan maté handphone, igantoe lumbôi laju. Ka lam moto mewah, ka hana teungoh lé. Telepon lé meugasui-gasui. Meugasui-gasui telepon di panglima-panglima nyang dukung nyan. Ka teumeunak. Ka ini, ka itu, nyan kheun keukufuran. Nyoe hati-hati syedara lôn. Nyoe payah tabi peunerangan keunan bacut. Ha, seumoga bansa Aceh beugeutoh pham. Beugeutoh pham syedara-syedara lôn. Lôn weueh that-that keu tanoh ié lôn. Lôn weueh that keu bansa lôn. Lôn weueh that keu ideologi bansa lôn. Weueh that-that. Karena dipeupak luyak ngon janji-janji bangai MoU Helsinki nyan. MoU Helsinki nyan menyerah, lôn ulang. MoU Helsinki nyan adalah fase terburuk, lôn ulang. MoU Helsinki nyan adalah racun bagi bansa Aceh, lôn ulang. MoU Helsinki nyan adalah racun bagi ideologi Aceh Merdeka. MoU Helsinki nyan adalah penistaan terhadap ideologi Aceh. Nyan neumat. Nyan neumat syedara lôn. Nyoe bukti neukalon keudroe. Oh, bék neupeusalah-peusalah lé ata kamoe teupeue. Hanjeuet han peugah sabe-sabe. Seumantong umu peugah nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah peugah. Al-Quran geucatat, nyang salah teutap harôh peugah nyang salah. Munafék teutap meutuléh lam Al-Quran. Kiban cit bék tapeugah. Jadi bék na surah-surah nyang kira-kira teupéh droe surah nyang laén. Hanjeuet surah nyan. Jadi nyang meunan cerah, meunan beukah, meunan dari keuadaan, peue nyang na lam ideologi Aceh peugah. Mandum. Nyoe ka meulanggeh pada ideologi Aceh, peue takheun? Aci tuléh that, peue takheun? Meunyoe ka meulanggeh sumpah pada ideologi Aceh Merdeka, peue takheun? Na ci tuléh that Teungku Mat, ngon Teungku Rahmat, Teungku Syukri Dharma, ci tuléh that. Peugah lagée nyang na tamong lam ideologi Aceh Merdeka. Kru seumangat keu teungku-teungku meutuah. Rasa jih lôn watée lôn peugah nyoe, sabe-sabe lôn peugah pakon, weueh that lôn, ingat that lôn. Lôn ka tuha, Teungku, hana keupeuntengan sapeue inan. Hana, lôn weueh keu bansa. Sikureueng-kureueng jih mantong bergerak ideologi perjuangan nyoe. Gohlom merdeka, bék sampai habéh isu merdeka. Nyan nyang penting. Tapi meunyoe neutamong lam partai politik, meunyoe neutamong lam piléh-piléh MOU nyan, nyan bék tapeugah merdeka, isu merdeka ipeugadôh, ditenggelamkan mandum. Nyan harôh neumat. Ijanji nyoe, ipeugah nyoe, ipeugah jih. Maté teuh panglima-panglima nyang tinggai sidroe dua droe teuk tamong lam TikTok nyan. Ka habéh. Nyan ipreh nyang maté. Ya, awak ipeuseunang, ijok TikTok saboh, ijok mic saboh, ijok péng bacut. Keu paket, tamong jak ganggu Syeki, peukaru Syeki. Nyan nyang na inoe. Ka lheueh dia maté keudroe. Nyan tinggai maté nyan tuan. Nyang tamong-tamong, nyang TikTok, nyang tinggai maté keudroe. Nyan nyang teungoh ipreh inoe di awak nyoe. Baru habéh mandum isu perjuangan. Lôn hana lôn tem. Lôn tamong lam TikTok, lôn peugah teuntang ideologi Aceh Merdeka. Lôn tamong lam YouTube, lôn peugah teuntang ideologi Aceh Merdeka. Lôn tamong di dalam grup WA, grup Google Meeting, peugah teuntang Aceh Merdeka. Jeuet neusaksikan di ureuëng droeneuh. U mandum lôn tamong edukasi nyan. Di seubahagian dikirém ijok péng paket bacut, yue hambat peue nyang tapeugah geutanyoe. Awaknyan ikira ka lheueh haba janji, meunyoe kèe teuk ék teuk hai panglima, geutanyoe ka na keuseunangan inan. Ka na péng, ka na rumoh barô teuh sinan. Lheueh nyan ék, itôb nyang bantu mitra jih tu. Nyang na kawé péng ngon péng, kon kawé ngon panglima, hana. Meunyo lôn paham, nyoe payah lôn peutrang lom bacut nyoe. Nyoe payah lôn peutrang bacut. Jadi, uroe nyoe teungoh dijanjikan nyan na panglima-panglima sagoe peue, wilayah sagoe dum nyan, nyang hana mandum beuh, hana mandum. Tamong lé lam TikTok. Kiban cara nyang Teungku Syeki peugah beubék ék beutheun, beupayah grup lam TikTok nyan, nyan ban, nyan itamong. Seumoga hana iteupeue ureuëng nyang tamong lam TikTok nyan kadang 200 droe, 100 droe, 50 droe. Nyang 50 droe nyan iteupeue peue nyang tapeugah haba geutanyoe dan peue iteupeue nyang ipeugah haba lé ureuëng nyang dikirém nyang ijok paket nyan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe pasal lôn peutrang lé bacut, seumoga beuna keusadaran. Tujuan jih beusadar. Bék deungon jak jok paket nak peuhanco keu ureuëng nyang peugah ideologi Aceh Merdeka. Nak fitnah nyoe, nak fitnah jih, syedara-syedara lôn. Jadi, meunyoe peureulée uroe nyoe na ijok paket, cok paket nyan peugah teuntang dukung persoalan ideologi Aceh Merdeka. Dua boh cara, revolusi, peugöt sistem negara. Nyan cara pike ideologi Aceh Merdeka. Jadi, nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Bék jak jok paket, jak peukaco Teungku Syeki. Peue urosan? Peue untông ureuëng droen? Lheueh neufitnah Teungku Syeki, lheueh neuyue drop Teungku Syeki, peue untông? Peue untông rayeuk that ureuëng droen watée ka idrop lôn? Peue merdeka Aceh meuka idrop lôn? Bah idrop lôn, itimbak ureuëng jeuet, asai Aceh merdeka. Na cara? Jadi harôh neupaham, syedara-syedara lôn meutuah. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Bék ditamong lam TikTok, jak peungaruhi deungon cara jak fitnah lôn, jak peugah teuntang pribadi lôn. Teungoh tapeugah teuntang nasional Aceh, nyang na jak nyan bahan untuk jak peukaco mindset ureuëng nyang deungoe 100 droe, 200 droe nyoe. Hana ideungoe, bansa Aceh ka carông. Ka iteupeue. Ha, nyoe nyang lôn jih. Nyoe keuh uroe nyoe janji bak panglima. Nyoe sigoe teuk geutanyoe ék, nyoe lôn peuseujahtra teuntra. Lôn peugöt rumoh teuntra. Ya awaknyan kon keuneuk peugöt. Awaknyan ka leubeh rumoh. Nyoe akan jeuet neubloe moto. Awaknyan kon dikeuneuk bloe moto, ka leubeh moto. Yue tanyoe nyoe teuntra-teuntra bangai tu. Ha? Beujanji-janji. Janji-janji. Janji-janji peugöt. Meunan lheueh ék awaknyan, meunan ureuëng laén sajan awaknyan. Kon lé jih. Nyoe lôn lakée meuáh. Nyoe na teulanjur lôn peugah haba kadang-kadang nyang hana göt, lôn lakée meuáh. Tapi meunyoe ureuëng droe ceurdas, carông dan beurani, neutuoh cok sikap. Berarti nyan dipeungeut, berarti hana neuikot peungeut. Nyan ureuëng carông, ceurdas, ureuëng beurani lam prang. Nyoe harôh neupaham, nyoe harôh neupeubeda. Meunyoe meurasa droe jak dukung haba-haba bangai, nyan payah neupiléh soe droeneuh. Peue nyoe teuntra beutôi ureuëng droeneuh? Peue memang alah, peue tapeugah man? Meunyoe teuntra, na baiat, na sumpah. Han akan goyang deungon meunyeurah ureuëng laén, nyan teuntra nyang na baiat, na sumpah. Jroh nyoe ka lheueh lôn akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.